Ya Malekano. Iyi ndi Zodiak Exclusive program imene timakhala tikukamba nkhani zosiyanasiyana pa nkhaninso zosiyanasiyana. Program yathu ya lero tikucheza ndi mkulu wa bungwe lija la ogula mdziko lino, Consumers Association of Malawi, CAMA, a John Kapito. Musatalikire, takhalani pomwepo. Takulandirani, John Kapito, mpulogalamu yathu ya lero. Zikomo, mayi. Mwakhalatu ku bungwe limeneli kuyambira nthawi imene bungwe limeneli linabadwa ma 1990s ngati mkulu wa bungwe limeneli. Ndizoona, ndinayambisa CAMA mchaka cha 1995, ndiye ndakhalako kwa zaka zambiri, koma panali break imene ndinachoka, ndinasiyira anthu ena akenso kuti ayendese bungwe la CAMA. Nthawi imeneyoyo ndinapita ku Malawi Human Rights Commission kumene ndinakakhalako zaka zokwana 8, komanso sindinabwerere, panapita zaka zokwana 12. Ndi pamenenso ndinapeza kuti bungwe lija after 12 years linasekedwa, linatha. Ndi mchaka cha 2013 ndinazabwereranso ndikuchiyambisa kawiri. So imene CAMA mukionayi ndi phase 2. Yoyambirira imene mukunena ija Inatha. Inatha mchaka mwina cha 2008 mmene momwe nthawi imeneyo ine nditachoka ndili ku Human Rights Commission. Ndichitathanso ndinayambanso 1 kuchokera mchaka cha 2012 2013 nditachoka ku Human Rights Commission. Ndiye pakali panopa CAMA amene mukumuonayi si CAMA amene analipo nthawi imene ndimayambisa ujayi. Uyu ndi CAMA wachiwiri amene anabadwa kuchokeranso mchaka cha 2012. Ndiye ndi amenenso ndamutenga pakali panopa kuti tikhale ngati tamuzusa, chifukwa choti kunalibe china chilichonse. Komabe anthu akamaona, chifukwa choti ndinapita ku Human Rights Commission, zimene ndimapanganso Human Rights Commission zinakhala ngati zomwezo, ndi anthu amakhala ngati ndinali komwekobe. Koma kwa zaka zochuluka kunalibe ine ku CAMA, ndinakhala kundachoka. Koma bungwe limeneli likutithandiza ngati ogula? Kuli ngati mmene tinganene kuna kuti mpingo, chalichi, kuti machalichiwa akutithandiza ifeyo kuti tikhale anthu olungama. Ansala mwina munthu ayiziwa, samayiziwa mu mtima mwake. Chimene chingapange bungwe la ma consumers, amakhala ma consumers amene amakhala pasogolo, osakhala bungwe ayi. Koma ndi anthu, chifukwa choti kumalawi kuno kuti mayang'ana bungwe, poti mayang'ana munthu kuti apange chinthu, ndiye nkona timaona kuti mwina zimene timayembekezera si zimene tikuziona. Koma akamati ma consumers association, amanena ma consumers amene ali anthu aja ndi amene amakhala kusogolo, anthu amene ajawa amene ndi amene akumva ululu, ndi amene ali ndi zinthu zofunikira kuti azione kuti zikusindika. Ndi anthu amene aja akakhala kuti ndi ofowoka, bungwe lija limafowoka. Chimodzimodzi akhristu akakhala ofowoka, chalichi chawonso chimakhala chofowoka. Ndiyeno tinganene kunena kuti bungwe ili limathandiza pamene anthu akhala ndi mavuto awo, akudandaula nkhani ya shuga, onse sangalankhule ayi, ndi amazera ku bungwe lawo lija, tatide nkhani ya shuga. Koma anthu aja amafunanso kuti azibwera poyera. Vuto limene lili kumalawi kunoko ndi lakuti anthu amadandaula mzipinda, anthu amadandaula ku bala, anthu amadandaula ku sitting room kwawo akakhala. Koma kuti mwauza anthu, "Tabwerani muzafotokoze nkhawa zanu zija pamaso pa anthu amene akutipangira zolakwikaja," anthu amathawa. Palibe amene afuna kuonekera kumalawi kunoko pa zinthu zodandaulayi. Ine ndinaonapo ine ndemwe nthawi ina yake timapanga ma demonstration, ndiyeno tikupanga ma demonstration, ena akanati pasa A CAMA tsopano. A CAMA amenewo, ena akanati pasa makalata m'manja, ali munenenso izi. Ndinena kuti bwanji tiyende nawo limodzi? Ati iyayi, ine ndimapanga supply kabichi ku Queens, ndesi ndifuna kuonekera, chifukwa ndingangoonekera zinthu zanga zikhala ngati zachepa. Ndiye mndati muyang'anisise maiko ovutika amene ali ngati athu anowa, kumene kuli umphawi kwambiri, anthu amalephera kuti aonekere chifukwa choti amadziwa chilango chimene angakumane nacho, azimene angakumane nazo lese kuti anthu ambiri ndi apantchito. Ndiye iwe kupanga demonstration iwo amenyera ufulu anthu omwe ajatu, koma kuti abwere kusogolo, anthu achamene kuti ife sitifuna kuonekerako chifukwa choti ife zitika m'mavuto. Anthu timasankha chinthu choti chipangire wa associate. Ndiye mavuto amene takhala nawo ndi kuti tisakwere pasogolo kwambiri, nchoti anthu safuna kubweranso nawo pasogolo. Ndiye tikamakamba za anthu ogula, ogulatu ndi aliyense. Inu ndogula, ine ndogula, a president amene ndogula. Mukuona kuti dziko likuyenda bwanji panopa kwa ogula? Pakali panopa ogula aliyense, even kuphatikizapo a president omwewo. Ndingoyambira a president, kuchokera kwa president kuzafika kwa nduna, kuzafika kwa munthu aliyense, makamaka anthu amene ali akumuzi, pakali panopa tili pa chiopsezo chachikulu. Koma chiopsezo chimene chilipo pakali pano Ndi chiopsezo chimwayambira pa president omwe? Chifukwa president omwenso nawo akulimbana ndi zinthu zimene tikupanga ifezi. Posachedwa pa ndinamva president wakunena kuti mufufuze kuti malonda a shuga akuyenda bwanji. Anasanduka kuti consumer tsopano activist, chifukwa ndiye kuti analowera ntchito ya ine tsopano. Ndiye kuti iwonso zaakhuza, akuona kuti iwowonso akadafuna agule shuga akuona kuti zikuvuta. Ali ndi achibale kumuzi kwawo, ali ndi achibale amene amathandiza, komanso ali ndi Amalawi amene akudandaula. Ndiye titati tiyang'anisise nkhani yawo yokhuza kunja kuno kwa anthu, za anthu ogula, zakhuza wina aliyense mbali zonse, kaya ni munthu olemera kapena osauka. Koma amene akhuzidwa kwambiri pakali panopa ndi osauka, ndi amene ife timanena kuti anthu awawa mwina tizimapo nthawi zake ndikumalankhulira, chifukwa choti anthu ovutikachi zimavuta kuti afotokoze nkhawa zawo. Ndiye nkona tinganene kuti pakali pano tinganene kunena kuti mavuto aza anthu ogula achulukira kwambiri, komanso afalikiranso kwa anthu opanga katundu. Anthu opanga katundu si ma consumers ayi, awo amatipangira katundu. Ndi ifeyo zikativuta ifeyo ma consumers, amene amazunzikanso kwambiri ndi anthu aja opanga katundu aja. Mukutha kusiyanisa bwanji ndi zaka zam'mbuyozi? Mayi, nene moona pakali panopa zinthu zativuta kwambiri tikayerekeza ndi kumbuyoko pa nkhani ya kavutidwe kachuma, chifukwa pakali panopa zimene zayenda ndi zakuti pali kuvuta kwa kupeza makobidi. Kalero chimene chimachitika, mbali inayi zintchito zimapezeka, anthu ambiri anali pa zintchito, mwayi wa mabizinesi umapezeka. Ndiye mbali ya mkono uwu yolandira chuma imapezekapo. Zinthu zikamakwera ukuku, zinthu zimakwera, sikuti zamba lero kukwerayi, koma zinthu zikamakwera muja munthu umatha kukwanisa pang'ono, chifukwa choti ukuku umalandira ka salary, ukuku umalandirako kenakake ka Kantchito business. Kamapezeka. Kantchito kamapezeka kuti ukwanise zinthu zimene ungagule. Koma pakali panopa chimene chachitika ndi chakuti mkono umodzi uwuwu upezeka kuti ukumaluza, tikumagula zinthu pa mtengo ochuluka ndalama, mmene uku sitikulanda ndalama iliyonse. So pakali panopa umphawi wakhala ngati wakwerera kwambiri kuposa kalero. Ndetu akatswiri azachuma akuti chuma cha dziko lino la Malawi kwambiri sichikuyenda bwino chifukwa chakuti ngati dziko sitikupanga katundu ndithu olozeka yemwe tingathe kumatumiza mayiko akunja. Mwina tikuyenera kukonza pamenepa. Inu mwina mukuona ngati kuti chuma cha dziko lino sichikuyenda bwino chifukwa chani? Pakali pano nkuona aja aona zachuma mdziko munomo ndi anthunso akunja, mabungwe monga bungwe lija la IMF, World Bank, anaonanso mavuto amene tili nawo. Mavuto amene tili nawo mdziko muno makamaka ndi oti tipeze ndalama zakunja zoti tiziyitanisa akatundu osiyanasiyana. Katundu amene timayitanisa wakunja iyo sikuti ndi ongofuna okudya yekha ayi, komanso mafakitale kupanga akatundu. Kumalawi kunoko tikamanena kunena kuti sitikupanga katundu wopita kunja, ndi zoona. Fati mudati muyang'ane katundu wathu na manambala asika pansi kwambiri. Andikusika kwa manambala kumene kuku kwamasulira kunena kuti ndalama imene timayipeza yoti tizigula katundu kunjako yachepa. Ndiyeno timakhala kuti tinalowa mu ngongole kwa nthawi yayitali, ya ngongola ndalama ziko muno komanso ngongola ndalama zakunja kuti tikwanirise zofuna zathu zija. Palibe ndati ndiganizirepo zaka zokwana 10 zakumbuyokozi, zokwana mwina 15 kumbuyoko, amene wayikapo maganizo makamaka anthu athu amene ali kubomamo onena kuti Malawi sipano likhale dziko lozidalira pa zachuma pomakhala kuti limatumiza katundu kunja. Timalankhula kwambiri, ma workshop opanga zinthu zotumiza katundu kunja ndiye ndiochuluka kwambiri. Kusegulira even ma policy onena kuti tizitumiza katundu kunja ndizochuluka kwambiri. Koma timati tikabwera sopano m'maofesimo kuti timasulire zimene zili m'mapepala zathu zija, ndiyeno kuti tiyambe kugwira ntchito zija, timapezeka kuti tikulephera. Mwina pakapezeka kuti pali mwayinso ona kuti mwina titumize kunjako katundu wathu, amapezeka kuti katundu amene tifuna kutumiza kuja so ndi mphwepwa. Moti mukugwirizana ndi akatswiri ena azachuma kuti phata la mavuto azachuma amene tikukumana nawo mu dziko muno ndi limeneli, kapena inu mukutipo chani? Phata lenileni la mavuto amene achuma tikukumana nawo ndi liti? Siti phata, tinganena kuti phata mwina ndilalakwisa, koma ndinganena kuti chimodzi china chachikulu chimene chikulepheresa mdziko muno kuti mwina titukuke ndikulephera kwathu kuganiza kuti kodi tingapange chani choti zitumiza kunja, kuti tikhale anthu oti osakhala kotongoyitanisa kunja ndikumadya katundu ayi, koma tikhalenso anthu onena kuti kunjako ife tikumatumiza. Chifukwa balance yathu imakhala kuna kuti kunjako mwina kuti mukhale ndi 5 kwacha, inu muyitanise katundu wa 3 kwacha, koma ife timapeza kuti timayitanisa kunjako katundu wa 10 kwacha, mmene kunjako tapasa 1 kwacha, ndiye sizingayende ayi. So kumbali yanu notsopano mwati ichi nchimodzi mwa mavuto, koma kwa inuyo phata la mavuto azachuma limene tikumana nalo mdziko lino ndi chani? Phata limene tinganenenso kuti limene tikumana nalo limene mdziko munomu ndi mmene timagwirisira ntchito zathu, ndalama zathu. Tikuziwa kuonera kuti sitikutumiza katundu kunja, ndiye ndonso tikuziwa kuti ifeyo tilibe upangiri wabwino onena kuti tikhoza kumapanga, tingane kuti pa Chizungu tingane generate, kupanga ndalama zathu zoti tiyendesere zinthu. Ndiye chimene timatilakwisa sima tikafuna kudya ndalama zathu zomwezi zimene tazipanga mommuno, timadya kudya kwambiri. Ndiye pali nkhani ya katangale. Mayi katangale akudya makobidi. Ndakhala pansi pano ngoti tingomulemba katangale yekha, ndi ndalama zingati zimene akusosola mdziko munomu, tipezeka kuti ndalama yochuluka kwambiri. Ndiye tatinso tiyang'ane kodi timasakaza ndalama pa zifukwa ziti. Ndalama m'Malawi muno, ndalama even ndalama imene timapanga mdziko muno timasakaza pa zinthu zosayenera, zimene zili zinthu zosathandiza dziko likutukuka. Monga tinene kuti iwe munthu wovutika, ndiye timafuna maulendo kuyenda kupita kunja, ndalama imene timayitenga kuti? Ndiyeno kumakhala kuti kuboma konse kuja wina aliyense ali pakali, ndege zimayenda. Akangosegula president aja kuti pakali panopa pasegulidwa, mapeza kuna kuti aliyense ali mndege akuyenda, aliyense akutuluka mdziko munomo ali ndege. Ndalama imene timaononga ija ndi imene tayipanga mdziko muno, inayo ndiye tikuyisa kunja. Kuyenda akapito ndikolakwika, si a president amanena kuti ayi koma tikakumane ndi madonors, tikakumane ndi anthu okuti athandize dziko lino, nkulakwa kuyendayenda kuja? Kuyenda kwa president kumakhala mwina kamodzi, mwina katatu, mwina tinene kuti 4 times pachaka, nomo. Nomo imeneyo. Nomo imeneyo. Ndiye president akafika kuti wayamba kuyenda poti akufika sipano pa 15 times pachaka, ndiye timati ukuku ndiye kuononga. Koma si president yekha amene tikunena pano pa kayendedwe kake, ndi wina aliyense mboma afuna ayende, aliyense afuna akwere business class. Kantima kamene kaka. Pano patili pati kuyenda kumbali kwa president mwina ndi nduna ndi zotero, tili panomo kapena pa abunomo? Pakali panopa tili pa abunomo. Abunomo ake amene wabwerayo ndionena kuti pakali panopa palibe amene akuyenda. Ine zana lomweri ndinapita kunja, ndege muja ndinakumana ndi nduna, tinakwera limodzi kubuya zonke kuja kumuzi kuja ku economy. Then inenso pamene ndinamvetsa kuti osati business class ya osakhalanso business class kumene timaonako nduna kuja. Nduna iyi ndinachita kuyang'anisa kosamvetsa, nduna iyi kupita ku back seat, asanayikenso kuti kapena ali back seat kwa economy ya anali kumene kuli toilet kumusi kuja kumene anapasidwa seat kumene kuja, ndipo ine ndinapasidwa chakusogolo pang'ono kuyandikira ku business. Koma iwo wanakhala kumusi, pamene ndaziwa kuna kuti at least mareform awawa ayamba kununkhira, ayamba kuperekako chithunzi, atatakhala kuti izidi nzona. At least panopa mukutha kuvomereza kuti ziliko bwino mbali ya maulendo. Atakhala kuti izidi zimene zikuchitika, zimene ndinaonazo zitapitilira, zitipaza chithunzi chabwino. Chifukwa choti minister amene ndinakumana nayeyo anali minister very senior. Ine ndinali ndi makamera anga m'manja ndithu kuti ndijambule ndimuone, ndikuti ndikangompeza ku business ndimujambula. Koma ndinapeza kuti amuyika kumusi kufupi ndi toilet ya kumusi ija. Ndi pamene ndazindikira kuti ngati mareform amene wawa, cholinga chathu nchofuna kuti tichepese kagwiritsidwe ntchito ka ndalama kwathu, ndiyeno tayambira apapa pakayendedwe apapa kuchepesa, ndi zina zonse mwina tazichepesa zimene tikuziyembekezera ife kuti zichepesedwe, monga ngati magalimoto. Dziko lino ndi dziko lopsa kwambiri, lopanda ndalama mmene takhala tikufotokozera muja. Kwampeza kuti wina aliyense ali ndi V8, nduna iliyonse V8, nduna iliyonse ndi kagalimoto kakang'ono, ndalama zonse zaboma. Kuchipatala kulibe mankhwala, umphawi umenewo. Kusukulu kulibe desk, Umphawi umenewo. Aziphunzisi, anthu ogwira mchipatala, kandalama kawo tikuwapasa ndi change, matikuyembekezera zinthu zochuluka kwambiri kuchokera kwa anthu amene wawa. Ndiye ine chimene ndinaona ndi chakuti ma reform awawa amene tayambawa tisangopanga chifukwa choti IMF iyayi. Mwina tisanakhazikike kumeneko kuza ma reforms, mabishopu ampingo wa Katolika posachedwa pompa akambapo za momwe zinthu zilili mdziko muno, ndipo ananena mosachewukachewukanso kuti yayi, vuto lalikulu ndi utsogoleri komanso kulubwalubwa kwa boma. Ndi zoona zimenezi? Mabishopu nthawi zambiri akamalankhula, mmaziwa kuti kumalawi kunoko andale kwayika apapa ndi mabishopu kwayika apapa, sorry, ampingo kwayika apapa. Amalawi amakhulupirira kwambiri anthu ampingo zana anthu andale. Amipingo awawa, ngati mabishopu awawa, chimene amakhala ndikutiona ife anthu, amayang'ana umphawi umene anthu akukumana nawo ndikuona mmene chuma chikuyendeseredwa. Akatero ndi amatulusa chikalata chawo chichi. Chikalata chawo chimenechi sanatuluse kuti kapena afuna alimbane ndi munthu iyayi, koma akulimbana ndi ulamuliro umene ulipowo, kuti kodi ulamuliro uwu ukupanga zotani kuti uthandize anthu. Akawika pa sikelo, mabishopu aja aona kunena kuti pakali panopa Amalawi ali pa chiopsezo chachikulu. Moti zimene anena mabishopu zija, inu ngati akapito mukugwirizana nazo 100%? Zimene anena mabishopu zija zili ndi ifeyo. Ine sindikuti apena ndikugwirizana nazo iyayi. Inuyo muli pati? Ineyo chimene anena mabishopu zija ndi zimene ndakhala ndikunena siku ndi siku. Ndiyeno ineyo chimene ndikupanga pakali panopa, ndifuna ndingosindikiramo thendo, kuyikamo mteza kuti izizi ndiye zinthu zimene timaziyembekezera kuti zichokanso kwa anthu amipingo. Chifukwa anthu amipingo akhalanso akunena zinthu zosiyanasiyana, koma ndimaona kuti Akatolika, mabishopu awo aja, amati akalemba chikalata ngati ichichi, chimakhala choti aliyense amazizimuka, wamboma kapena munthu wamba. Ine zimene anena mabishopu zija, atakhala kuti amene uthenga umene ukupita, uthenga uja kupita kwa ife tomwe Amalawi tonse, uthenga umene chanso kupita kwa atsogoleri, atsogoleri athu. Nde mabishopu atu akuti vuto lalikulu ndi utsogoleri komanso kulubwalubwa kwa boma, kungolankhulapo zinthu zosachita. Inu mukuona kuti ndi zoona? Nkhani iyo ndi imene takhala nayo ku Malawi kunoku. Chimene Amalawi amayembekezera utsogoleri osiyana ndi uja tinali nawo. Utionso umenewo? Umene iwo ajatu alowa anachosa anthu. Mukanika kuwatchula? Panali utsogoleri wa DPP, utsogoleri umene unapangisa anthu kukhala okwiya kwambiri Malawi munomo. Inu mwina kunalibe mayi, zaka 3 zapitazo, zinayizo, anthu anakwiya ku Malawi kuno ndi utsogoleri umene unalipo. Chimene amafuna Amalawi ndi utsogoleri wonena kuti uwatengera kuwachosera kumene analiko ndikuwayika malo ena. Ndiye anthu amene aja anabwera adi nthawi imeneyoyo ndi nkhani yonena kuti ife tikunyamulani pano, tikakuyikani kuti kukanani. Ndiyeno aliyense anali woti apapa tifuna tipeze atsogoleri, ndi anapeza adi atsogoleri amene aja. Chimene ife taona, chimene mabishopu aona, ndi chakuti anthu awa ndi okoma pakamwa kwambiri. Mmene aja tinachosa aja, ambiri aja anali olephera kulankhula. Inunso munachosa nawo amene aje? Mayi, nero kuti anthu, ine kwambiri ndimakhala pakati ngati mmene alili mabishopu. Mdati muone mabishopu aja sakuti afuna kuti akweze uyu akutani yayi, akungoyang'ana zimene zili nthawi imeneyo ndikufuna kuti tikonze. Ndiyeno tinganene kunena kuti nthawi imeneyoyo imene tikuinenayo, Amalawi amavutikanso kwambiri. Panali mavuto amene timakumana nawo ngati Amalawi. Ndiyenoti anthu anaganiza kuti aa, bwanji tibwerese anthu ena ake. Anthu amenewo atabwera, ambiri zolankhula zawo zinali zija zompangisa kunena kuti munthu anene kuti awa atisintha moyo wathu. Chimene chachitika, zimenenso aona mabishopu, ndi chakuti mukumalankhula bwino zinthu mukati muzilankhule, koma vuto lili ndi inu kuchita. Mukati mupange chinthu mumasemphanisa zinthu. Pamene mukundiuza ife kuti tikhala moyo wabwino, moyo wabwino amene mukhala nawo ndinuyo kwambiri. Ndi mabishopu ndi Amalawi ambiri, sikuti mabishopu aja zimene alankhula ndi zawo ayi, ndi zimene Amalawi akunena. Mabishopu aja angozitenga zinthu zija ningoziyika pamalo kuti anthu aziwerenge, makamaka atsogoleri adatengapo uthenga woti akutengapo uthenga wotani, akuphunzirapo chani zimene anena mabishopu. Chimene aphunzirepo ndi chakuti kusogolo kuno. Ngati kulankhula kwa anthu andale kukhala ngati kumene kuja, anthu adzasiya akuwakhulupirira. Nde mwati akumalankhula bwino kwambiri anthu amenewa. Utsogoleri umenewo ukulankhula bwino kwambiri. Sindinaonenso akhoza kugula even muzi wonse. Moti Osalipira khobiri. Mumagoma akalankhula? No, ndi anthu oti mfundo amaziyala. Wekanso mati ukamva ndi ukagona umaganiza kuti mwina ndili dziko lina. Ungozindikira kuti mamawa uli pa bedi yomwe ichi, uli pamalo pomwe pachi. Ndiye nkona amabishopu aja anena kuti ulendo uti umene timauyamba timayaona dziko ilo ni mawu. Mawu ndi amene amationetsa dziko ilo. Zintchito zatibwezera uku ku Bagamoyo. Zintchito inu mukutchula Bagamoyo. Yeah, sinanga mabishop, mwatchula mabishop, so mabishop mukalata yawo atchula kuti mmalo mopita ku Kanani, Mmalo moti tili ku Bagamoyo. Ulendo wathu unali wopita ku Kanani. Izinso mwavomerezana nazo. Tapezeka kuti tili ku Bagamoyo. Ukuzuka malo amene anali aukapolo aja kuposera ukapolo umene munali nawo. Ndiyeno nkhani imene zimene kuwafotokoza mabishop, si mabishop. Mawu aja akuchokera kwa Khristu, akuchokera kwa Amalawi amene ali wokhumudwa ndi zimene aziona. Kodi ulendo ndi uti? Mukumbuka even aja anthu anachoka ku Egypt aja, atafika pena paka anamfunsa Mose kuti, kodi iwe kumene ukutitengeraku ndikuti? Ndiyeno mabishopuwa akulankhula chimozimozi, kodi kumene mwatitengeraku ndiye kuti sopano? Ifa kumene timafunako sikuno. Lero zimene akunena mabishopu ndi zakuti anthu pakale pano pakulephera kugula ndi shuga yemwe. Mabishopu limene akulankhula lero, anthu akulephera kuti angodya chakudya. Mabishopu akulankhula kuti lero anthu akulephera kuti angopeza kantchito kakang'ono kuti mwina agulire ana zinthu. Mabishopu zimene akulankhula ndi zakuti kodi zonse zija mmafotokoza zabwino zija zimene zinatipasa ife chiyembekezero ngati Amalawi zili kuti? Ndiye nkona ndikunena kuti kulankhula nkona mwatchula mawu olubwalubwa, mawu okoma, mawu oyika mteza, osekemera, koma kuti tiyeni tipange zinthu zija zimativuta. Nkuona pakali pano ndifuna ndikubwezereni kufunso limene munafunsa loyamba lokhuzana ndi nkhani yokhuzana ndi kodi chifukwa chani tikulephera kutumiza akatundu kunja. Kodi kunali kunja kuno ma export strategy workshops atangolowa kumene kuchokera ku utsogoleri umenewu, akuti malabu chani zikhazikisidwa kumene koko, katundu azingota ndi chani imene ndatumiza mpaka na lero palibe. Mkona munaona kuti ndalama yathu yachita kugweratu, even osakhalanso ya mwezi umodzi ya import cover. Zonse zija zisoniza kunena kuti nkhani zimene amakamba atsogoleri athu ndi zimene achita. Aliyense ulo mwana ulo mutapita kumuzi ukuti mukafunsa anthu akuzani kuti takhumudwa ndi mmene ulendo utayendera. Tikamakamba za mavuto azachuma, akapito akhala mdziko lino kwa nthawi yayitali, makamaka kwacha itangogwa ndi 44%, taona zinthu ndezi kungokwera, shuga kungokwera, zina ndi zina kumangokwera, kumangopitirira mokwera motero. Ndimafuna ndidziwe kuti ngati munthu amene mmayimirira anthu ogula, anthu akuyenereka atani kuti moyo uzipitirirabe? Nthawi zina tizuzana zoona, anthu amene tikuwaganizawo akuti angapange china chilichonse pakali panopa alibe mphamvu ina iliyonse. Mphamvu yayikulu yokhuzana ndi mphamvu ndi mbali ya zachuma ndi kayendesedwe ka ziko zimathandizanso zinthu zimene zingachitike mbali inayi kumene anthu angapange kanthu. Malamulo ndi mfundo zabwino zimene aboma angakhazikise zimene zimampasa munthu chiyembekezero kuti tsopano uku kuzamba zinthu kuchitika, ine ndizipeza zinthu, mwayi wa ntchito anthu azipeza chifukwa choti boma lakhazikisa mfundo zabwino. Timafunika kuti pena paliponse pamene tifuna kuti tisinthe zinthu, alipo wina amene amabwera olonsewu chosanayambike asanayike tala, mmaona chimabwera zimagreda zina zake kuzangolambula basi, kuzangokupalapala kupalapala opala aja msewu uja sikuti afuna ike tala ayi. Zikangotha zimene zitsulo zimene sizikhalaponso. Ndiye chimene chimafunika mdziko muno chimene chavuta kwambiri kuti chumachi chifika pamene tilipa nchakuti anthu amene tinawuza kuti alambule msewu alephera kulambula msewu. Malo molambula msewu azalanso mitengo ina, anyamula miyala ndi kuyika pamalopo. Ndimafuna pamawu amene mwanena zokuti mphamvu alibenso, mutanthauzanji? Anthu ifeyo chimene timadikirira ndi chakuti tione kuti mfundo zimene aboma akhazikisa zija ndi zimene ifeyo tingazigwiritse ntchito tsopano kuti tipeze mwayi wa business. Monga mwachisanzo takamba nkhani ya export ija. Anthu akulima katundu, walipo wina ofuna kuti anthu aja asonkhanise bwinobwino ndi kuwayika pamalo ponena kuti pano anthu awawa tapasa mwayi uyu, iniyo mulima mteza chaka chino, mteza wanu tapeza kale msika kwakuti kwakuti, kumene koko ndimene kupita mteza wanu mukaulima, ndalama yake izakhala mwakuti. Anthu aja ndikuapezera zinthu zothekera kuti alimedi mteza muja. Mwayi umenewo kumalawi kuno tilibe. Anthu amene ali kumwamba kuwa cholinga chawo chinali chonena kuti anthu amene wawo awathandize, apase zoyenerazo zonena kuti anthu aja apange zimene zizi zimene zingathandize ifeyo kutumiza chimanga kunja. M'malo mwake chimene tikupanga kumalawi kunoko ndiye ndikutenga zinthu zosayenera zoti anthu asizathandiza, koma apasa ma handout. Handout akuti kaya mtukula pa khomo. Ndimafuna ndibwererenso pa funso langa lija kuti kodi anthu ogulawa nde akuyenereka atani kuti moyo wawo upitilirebe? Simwati anthu amene ali kuntunda alibenso mphamvu? Akuntunda anena kuti amene ali ndi mphamvu, amene alibe mphamvu ndi apansipo. Akuntundawa ndi amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kusintha miyoyo yathu kuzera pa mphamvu zimene tinawapasa, misonkho yathu imene timawapasa. Ife chimene timapanga dziko munomu akamati patriotism ndikusonkha misonkho. Misonkho ija ndiye timayinyamula ndikuwatumizira kuboma. Tikapasa kuboma kuja misonkho ija, timayembekezera muno ndalama ija ibwerere izatipindulire. Koma ngati ndalama ija sikubwereranso ndikutipindulira, pamakhala povuta kunena kuti muyambenso kukweza chuma cha dziko nokha amene muli kumwambako. Ndiye vuto limene lilipo choti anthu awawa, munthu ukakhala kuti ndi wosauka kwambiri, pamavuta kuti ipene ulankhule. Anthu amachosedwa china chilichonse choyenera kuti chapase mphamvu kuti alankhule. Nkuona mmamva kuti kuli middle class. Middle class kumalawi kunoko tilibe ayi, imene ingapase anthu kuti ayambe kulankhula. Munthu osauka zolankhula zimakhala zochepa. Sono atani ino tsopano? Inu ndi mtsogoleri wawo wogulayo, timafuna mutipase solution kuti kodi apa pano nde atani ogulawo kuti moyo upitirirebe? Mmene anenera mabishopu kuti pakali panopa azindikira kuti tonsefe tili m'Bagamoyo, tiyeni tipange chotheka kuti ku Bagamoyo tichoke. Kuti nchifukwa chati tinapezeka ku Bagamoyo? Mwina ndikuganiza kuti mabishopu onse azithandiza kumene tikupitako. Ine koma ineyo mmene ndikuonera, makamaka number 1, ndimafuna kuti Amalawi tonse tizikhala kuti tili patsogolo. Amalawi ife ngati tingamakhale kuti tikumafinyika chonchi koma ndikumangokhala phe, osalankhula, osapanga china chilichonse, tisayembekezere kuti zinthu zisintha ndi munthu mmodzi, tisayembekezere kuti zinthu zisintha ndi bungwe kaya lakama kaya mabishopu ayi. Ndipo ndiofunika kuti ngati mmene alankhula mabishopu muja, anthu ife tinyamuke. Amalawi kuipa wake kunyamuka kwake kukhale kutani apapa? Mawu amene aja wati apitirize kuwagwiritsa ntchito. Mawu amene aja ndi mawu tu ngene kuti ndi wisdom, ndi mawu auzimu. Pamene mwamva mawu auzimu inuyo, chimene chimafunika ndi chakuti munyamuke. Mukulankhula mozunguliratu. Ayi. Mukuzunguliratu. Ayi, chimene ndinena kuti mawu amene ajawa mmene tawamva ifeyo tiagwiritse ntchito. Pachizungu amanena kuti let's hold anthu amene tayika m'malomo accountable. Tiye tinyamuke. Kunyamuka kumene ndinganene pakali panopa ndikuona tinyamuke, tigwirane manja Amalawi kusintha ulamuliro wa dziko. Sikungangobwera ndi aini wake amene akulamula ajayi, imafunika ifeyo tigwirane manja, titokose kubomako, titokose kwina kulikonse, tikuwe, tilire kwambiri. Kulira kwake ndikotani? Ndeni ndikukumbuseni, mchaka cha 19 sorry 2019 Amalawi kuti ambiri ananyamuka, anatuluka aboma amachita kusowa kuyenda pansewu, amathawa anthu. Pakali panonso tiye tivale zomwe zija, zinthu zayipa izizi. Mufuna anthu apite kunsewu? Sikuti anthu apite kunsewu, anthu ang'ang'ale. Kupita kunsewu ndi chinthu chimodzi, chifukwa kupita kunsewu mukhoza kupita kunsewu tsiku limodzi kenaka mwabwera. Koma chimene ndingafune ine kuti anthu achite kumalawi kunoko, mmene mwandifunsira kuti kodi andiye anthu angatani, anthu asonyeze mkwiyo. Mkwiyo wawo ukhale wonena kuti wapangisa anthu amene ali kusogoloko kuyamba kusintha zimene akupangira zinthu. Mkwiyo umakhala patatu. Mmene alankhula ajawa mabishopu aja apita kunsewu ngati, koma alankhula mawu amene aja takhala kuti kulankhula tonse Amalawi, koma ndi mkwiyo wathu kuwusonyeza. Sikuti mkwiyo nthawi zonse ndikupita kumsewu kapena ndikukaswa kanthu. Zimene zompanga tsiku limodzi. Koma tiziti tikakhala pamalo, tizionesa kuti ifeyo anthu aja, kapena kuli MP tikunkwenya a president ja, tikunkwenya mwayi. Kodi mwayi woti tilibe mwayi wonena kuti a president tikoza kwakwenya a president amakhala? Tsono Malawi ali ndi mwayi wokwenya president ku Malawi kuno? Ehe, ndiye nyumba ya malamulo ichi, ndiye nyumba ya malamulo. A president anapita posachedwa pomwe, aona chimene anapanga, kumango apo kuti mapazi ma MP athu aja ndi amene akuyimirira anthu. Tsopano mmalo moti akanakamba parliament muja zinthu zimene anthu akunena ngati mmene zili mkalata yache ya mabishop aja, a president aja kupezeka kuti akuyankha ndi kuyembekezera kuti akupereka ma deadline ovuta oyenera. Iyo ndiye nkhani imene tinayembekezera. Tsopano tisanachoke pa nkhani imeneyi, inu ndi oyimirira ogulawo amene mukuti akuyenereka asonyeze mkwiyo. Inu mukuchitapo chani ngati owatsogolera ogulawo? Tinene kuti nanunso mphamvu mulibe, eti? Mphamvu ndili Munatha. Mphamvu, koma mawu enawa, mphamvu Nanunso munatha, mwangochuluka kulubwalubwa. Mphamvu za ine sizili mwa ine, mphamvu za ine zili kwa anthu. Ngati anthu alibe mphamvu yondiuza ine yoyika, ine ndili ngati galimoto. Ngati galimoto simunagulirero mafuta, siyilira. Moto ogula sakubwera kuzadandaula kwa inu, Ndikunena kuti kuti mwayankhulire. anthu ogula akumabwera siku ndi siku, paliponse pamene ndikuchita kupita, everyday akulankhula. Koma inenso ndinene kuti ndikulankhula siku ndi siku, mundimva ndikulankhula. Koma ndikunena kuti kulankhula kutalankhula, talankhula kwa nthawi yayitali. Mabishopunso ndikuwapempha, mwalankhulanso kwa nthawi yayitali, makalata wa mwalemba, pakale panonso mwina mukuganiza ina. Mabishopu, tatiyeni tipangepo zinthu zina zimene zingachoke apapa. Moti simunathe, akapito. Anthu akuti sizikuonekatu kuti kwenikweni mukuchitanji, mukuthandiza anthu. Anthu andithu apa ndinene moona, zimene akunena anthu ndi zoona. Amene sakunena munatha. Ayi, pali magulu awiri. Pali magulu lina linena kuti ndinatha, koma pali gulu lina limene linena kuti koma akapito mukugwira ntchito. Fa yanga ine ndi advocacy, ndikulankhula, ndilibe mfuti, ndilibe chikwanji, sindingapite ine ndiponso china chimene kale timapanga ma demonstration, koma demonstration ili ndi malire. Imafunika chimene chimafunika pakali panopa is mob mobilization, mob movement. Anthu ngati sangafune zimene anthu Amalawi kuno okonda amene ali okanika, safuna kukhala nawe limodzi, kuyenda nawe limodzi. Amalawi kuti lero muyende nawo limodzi, ena akuwuzani kuti ndipase kaye ndalama. Vuto lona kuti inu koma ndikuti muli ndi vuto inuyo, aa, tigayire ndalama. Ine nkuona mmapeza kuti pakali panopa chimene anthu akugwiritsa ntchito ndi ma mob, apase kandalama pang'ono akapange zinthu zolakwika. Ife yathu sitimayenda choncho kwina kulikonse dziko lapansi kumene kuli anthu achalichi. Achalichi, tiziti nanunso muli mgulu mwa mabungwe okudya chibanzi kuti awa basi boma linakhazika chete. Kaletu mmati mukayimatu, mumayimatu. Ndi nthawi imeneyo konso, nthawi imeneyo panalinso anthu fani mati ndikayitananso anthu amabwera ochuluka kwambiri. Pakali panopa chimene chatigawika kwambiri, chagawikana, chapaka kuti Amalawi agawikane ndi ndale zathu. Ndale ambiri anthu amene mmakhala nawo ali mzipani, ndiyeno amayang'ana zawo zachipani kwambiri kusiyana ndi mavuto amene ali nawo. Mne mungayitana anthu pakali pano kuti olo kuti pano ndine kuti tabwerani tiyende. Ineyo nkhani yopanga demonstration ndinayiona kuti ilibe mfundo yeniyeni. Demonstration ngati ndingayifune ndikuti ikhale ya chaka chonse, palibenso tsiku lopuma. Oh, ya daily. Ya daily. Palibenso tsiku lopuma. Koma yoti tikayende apo mnde madzulo ano apolisi tiyende nawo, tiyende tikabwerere, imene ja ineyo mayi imene ndi zimene timapanga kale limenezo. Tipite patsogolo. Akutitu kumbuyoku achipani cha DPP aja munafotokoza kuti tinachotsa aja, munachotsa, akuti ankanama za value yeniyeni ya ndalama ya kwacha. Iwowa tsopano awalipowa akukonza zinthu. Kwa inuyo mukuona kuti kunali koyenera ndithu kumauza dziko lapansi kuti timanama? Umboni woti amanama kasamanama ine ndilibe okwanira kuti ndipite pa radio ndinene kuti nzoona anthu aja amanama. Umboni, document imene sinawerengepo yofotokoza kuti anthu aja amanama zimene zinalipozo. Koma ndifotokoze chinthu chimodzi: ngati kunama kunathandiza dziko nthawi imene yoyo, kunathandiza mavuto nthawi imene yoyo, mwina kunali koyenera. Amati Omwatero? a necessary lie, because mavuto amene takumana nawo, ndikudziwa kunena kuti zimene takumana nazo pakali panopa. Tikayerekeza ndi nthawi imene yoyo, tinena kuti nthawi imene yoyo aliyense mwayi wa business anali nawo. Anthu amanyamula makontena kupita ku China ku ndikukabweretsa mdziko muno ndikumagulitsa mumsikamo. Ndiyeno zimapasa mwayi. Ngati ndalama imene ija inali yoti yolakwika koma imathandiza anthu, fair enough, kusiyana ndi kuti tipange za chilungamo pamene tikudziwa kuti anthu atha onse. Ndiyeno ineyo chimene ndanena izi nchakuti ngati amanama, kunamako nkulakwa, koma tingoyang'ana kuti kodi tinali ndi madollars mdziko muno? Yes. Anthu amatha kupanga bizinesi? Yes. Anthu amatha kukagula zinthu zawo kunja ndikumapeza kuti akuona cholowa. Zimene zija zimathandiza anthu ambiri, chain yayitali kwambiri. Chimene tinganene kuti ajawa, boma limene linachoka lichi linachokanso nalo ndi mbiri yawo. Oh, moti inu mukuona kuti bola ngati amanama, bola bodzalo linatithandiza. Apa mukuona kuti tazivula zatokha? Ine apa ndikuona kuti tazivula zatokha, chifukwa choti pakali panopa chimene tinachita ifeyo, number one, kuthesa ECF ichi sanapeze plan B kunali kolakwika. Chimene chatipweteka kwambiri sinali bodzalo ayi, chifukwa amene anathesa ECF, tikayang'ananso zimene zinanena, inali boma kuti afuna ayambe ya nyuwani. Ndiye kuti tibwererenso line ya nyuwani ija zinatitengera nthawi. Ndiyeno mukana kuti nyumba nthawi zina mmatha kunama, mayi ndi bambo, mwauza anthu abwera panjawa kuti ife kuno kulibe anthu, ndikanena kuti anthu aja akuti onse achokapo pakali panopa. Ndiboza, koma lakuti lakuchepesani mavuto amene munakakumana nawo, chifukwa choti apapa mwina zina zake zapulumuka. Ndiye tingonena kunena kuti pakali panopa mavuto azachuma mdziko muno amene abwera ambiri abwera chifukwa choti one, tinathesa ECF imene ijayo. Inde tikhoza kunena kuti anthu amene aja ananama, koma tikuona kuti nkhani imene yoyo inu ndi ineyo kuti tiyikambe mwa serious kuti anthu amvese, mwinanso nafe tizinama. Ndesi ndifunanso nafe tikhale anthu onama, chifukwa choti Chifukwa mulibe umboni mwatero. Umboni inuyo mulibenso. Simungandiuze kuti muli ndi pepala iliyonse zimene mukunena, zimene ndinganene Koma ine. ndi mmene zinalili ndi mmene akumazikambira, simukumaona kuti pali chilungamo pena pake pa zimene akutiuzazi? Ndikuti zimene akutiuzazi nzoona. Ngati zimene akutiuzazi ndi zoona, koma inuyo ndi ineyo sitingakhale pabwalo ndikumawuza anthu kuti anthu aja ananama, chifukwa choti umboni ife tilibe ayi. Koma ngati ananama, chimene ndikufotokoza nchakuti ngati ananama anthu amene ajawa, ananama zinthu zimene mwina zimatithandiza. Koma ngati awawa sanafunenso kunama, ndi atika m'mavuto kwambiri. Tikanapempha kuti aname, chifukwa kunamako ndi umene Mukuwapempha kuti anamenso? Ngati kungakhale kotheka, fa mavuto amene tikumana nawo pakali pano, fa mayi, kuyendesa ziko, kuyendesa zinthu izizi za mziko muno kuti zigwire msewu bwinobwino, mmafunika kuti nanunso mukhale akatakwe. Gulu limene lija linachoka lijalo, amene ajawa amene anachoka 19 anachoka amene mukuti amamanama, 2019, 2019. Limene linali gulu lina lonena kuti zopanga zawo, number one, amanamaso kwa okha, amazinamizanso okha. Ndiye kuti tiya lero tiakayikire kunena kuti kaya amanama, kaya amanani, koma kunama kwawoko kunapangisa ti kunena kuti chuma chikhale ngati chodekha. Inflation inafika pa 90. Mokuti you are regretting, mukumatha kuona kuti pambuyo paja bola kwa Igupto bola? Singanene kuti bola ayi, koma ngatinso mungamange maziko anu pa zinthu zolakwika, iniyo mwene kuti mukamanena kuti awa amanama, ndiye mufuna kuti mwachose immediately, mubweresenso mfundo zabwino zimene zili zoonazo. Ye, ndikutengeratu pa mawu anu mmene mwanenera kuti ngati amanama bola, nde ndikuti moti panopa you regret kuti kwa Igupto kuja mwina bolako? Ayi, sindinganene choncho, chifukwa choti chuma chilichonse chimafuna kuti chisongwe, I mean, chikhale mu line pa amati ma fundamentals amene ali abwino. Sifana kuti ngati zinali zoona, inu mukulimbikirabe mawu abozaji, ine ndikukana pamenepo, chifukwa choti sindinaone document imene kundiza kuti nkhani inali yabozayi. Koma ngati ili amanama, ndi atika m'mavuto pakati panopo. Ngati amanama, chifukwa mufuna kuti ndikame nkhani imene ine mmene ndikuyikana, chifukwa sindifuna kunena kuti awa amanama, awa amanena zoona. Koma ngati amanama, mapeto ake ndi awa, ndiye kuti amene aja anatipwetekesa. Koma sinangaposa chidwa pompa manena zokuti kunamako kunatithandizakobe ngati Amalawi. Ndikunena kuti ngati mukunena kuti amanamadi, ndiye ngati timayendera kunamako, ngati kunalidi kunama koma zinthu zinali bwino, so what is wrong? Koma ine zoti amanama sindikuziwa, umboni ndilibe. Woti anthu aja amanama, ndiye kuti pakale pano tingolimbikira kuti nkhani anthu amanama, amanama, amanama. Mwina mdanipasa umboni kuti apananama chakuti, ndimwina ndikuzani. Koma ine vuto ndanena kuti limene tinakumana nalo kwambiri linali kuthesa nkhani yokhuzana ndi ECF. ECF dangoichosa, tinachoka mu framework yabwino imene ikanatipita kutsogoloko. Ndeno ziko limakhala ndi zambiri. Kodi mziko munomo tanama zokhazo ngati atsogoleri anama nkhani yokhayi? Ndi zambiri kuposa izi. Iya, ndikufunsani inuyo chifukwa choti mwabwera mwandiuza kunena kuti awawa akuti mabishopu anena kuti akungolubwalubwa, akungonama zambiri. Mwanenako, mwanena kale. Ali pamene sanama olamula bo. Timvere kwa inutu. Iniyo ndikufunsati fa inu mwandiuza kuti mabishopu anena kuti awa akungolubwalubwa. Sinanga iwo ndi amene abwera poyera, nde timveno kwa inu kuti mwina through your experience ndikale munayambira 1995, tatiuze. Ndiyeno nkhani yolubwalubwa iyi, madamu, nkhani yonamayi ndi imene anthu andale aliponse amadyera. Andale anatinamiza kuchokera mu Bagamoyo, nkhani ya Bagamoyo. Anatinamiza ife kuchokera kwa mapasito, kwa mabishopu, kunena kuti atichosa uku, atipikisa uku, sitinapite. Siboza limene. Ndiyeno kunabwera ena, gulu limene lijalo linachokesa la DPP lija, munali anthu mmene muja, anthu onena kuti mmachita kuzanso kuti awawa zolankhula zawo ndi zinthu zonena kuti zikutengerani kumalo olakwika. Fa zinthu zimene amapanga zina zinali zosamveka. Amachita odziwika. Katangale anali wanthu wochepa, kumachita kuona kuti anthu akunyamula zinthu. Ndipo ni masiku ano katangale amapikula ngati gulutu, koma jana imene amapikula aliyense zake zake, lero amakhala ngati nyerere zimayenda limodzi, akapikula phwa, akunyamula aliyonse, sikuti munthu mmodzi yayi. Sono ndingane kuti nkhani ya boza iyi imene tikuyinenayi, palibe boza limene palibe boma limene lapanga run mdziko muno. Ndimafuna tibwere ku nkhani ina, kuti mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera ataona kuti yayi, zikufunika kuti dziko lino tivale zilimbe kuti tikonze chuma cha dziko lino, anakhazikitsa njira zomwe boma lake akuti limayenereka litsate, ma austerity measures pa Chingerezi, kuti chuma chikhazikike ndithu bwinobwino. Mukuona kuti zimene zija zikutithandiza pakadali pano, ma austerity measures amene anakhazikitsa mtsogoleri wa dziko lino? A president chinawakomera ataona mavuto kuti tili nawo, awo atamva mavuto athu. Fasuri a president anafuna kuti akhazikitse ma austerity measures, koma tinachita kukapanga push kuti inuyo ngati muli nafe limodzi pa ulendo wopita ku Kananiwo, ndiye inuyo simufuna kumva kuwawa kumene tikumvako, nanunso mpange zakuti. Anapanga zinthu. Omwe munachita kuwakakamiza zimezi? Ah, ndikukuwuzani kunena kuti kunalinso anthu ambiri amene tinalankhula kuti tiyeni tonse timve ululu umene mukuunenawo. Ululu usankhala wa ife tokha amene tili osaukayi, nanunso tifuna kuti mukhazikisemo mfundo zimene ife tifuna kuziona. And tinaperekanso mfundo zimene ife timafuna kuti zikhale mu austerity measures imo. A president, from list imene tinapereka iyi, anasankhapo zinthu zimene iwowo amaziona kuti zakhoza kukwanisa. Koma ndikuzani kuti kunena ma austerity measures ni one, kuwapanga ndi zinthu zosiyana. Pakali panopa sindikukhulupirira kuti onse tikuwakwanisa. Ndafotokoza zina zija zakayendedwe, ndaonadi kusintha. Munthu aliyense akhoza kuona kuti pakali panopa mmene anena kuti anthu asamayende motere, izidi zasintha. Koma kuli kwina uku Maulendo akunja amene. Maulendo akunja amene, koma chimenecho ndi chimodzi cha ma austerity measures. Pali zinthu koma zochitika mommuno mmene tingagwirisire ntchito ndalama za mdziko mommuno zimene zikuononga ndalama, zimene zikumatipasa kunena kuti inflation ifike pa 38%. Ndalama zimene zichazo kuti inflation ifike pa 38%, chimene chikupangisa ndi chakuti tikumadya ndalama za mdziko mommuno, kulipirana, kupangirana katangale mdziko mommuno, ndalamazo kusazigwiritsa ntchito bwino. Pamene pajapa kuwunikira kwake, ola president anena kuti ndipanga chakuti, nkovuta. Tinapempha ifeyo, bwanji ngati mwakhazikitsa ma austerity measures ngati amenewawa, mwezi ndi mwezi ukatha tiziziwa ndi chani chimene tapanga chosiyana ndi chimene timapanga kumbuyoko, even after 3 months. Mpaka na pano zimene zizikuchitikayi. Ndiyeno kunena ma austerity measures amafunika kuti after a certain period anthu aone kusintha, tione kusintha. Tikudziwa kuti pakali panopa tili mavuto zachuma, komanso kubomako tione kuti zinthu zina zimene zikuchitika zasintha. Zimene zozo nzovuta kuti iniyo mufunse. Ife tapita, a president anatiuza ofesi imene zipange zimenezo ndi chimene chimavuta. Moti munapita kukagogoda kumeneko? Talemba, kunagogoda, titipasani information yoyenerayo, palibe. Chimene chikulakwika mdziko muno kwambiri ndi chakuti a president akumasankha anthu akuti akamalankhula nthawi zambiri, a president abakuwuzani kuti ofesi imene ndayisankha kuti ipanga izizi ndi yakuti. Mutati muyang'anisise, a president apereka chiganizo chichi, ndiofunika kuti anthu awo amene auzachi kuti azipangachi ndi amene azipanga communicate ndi anthu. Ndi nthawi zambiri makamba a president, a president, a president, kumene kuninso nthawi zina kulakwisa kumene kuti kupite nkhawa zathu. Nkhawa zathu zineyo, monga ineyo, zili mu ofesi ya president and cabinet, amati ku OPC. Kumene koko ndi kumene kwagona chimwano, kumene koko ndi kumene kwagona kusakaza ndalama za ziko, kumene koko ndi kumene kwagona, akamanena kuti pachizungu amati arrogance, yagona mu ofesi imene yoyo. A president akuziwa mwina kuti ofesi imene iyi anthu amene ali mmene mumu ndi anthu oti untouchable, samagwirika ayi. Ofesi imene iyi ntchito yake inali yonena kuti Nde mwati mpakana kuli chimwano kwambiri ku ofesi imeneyi? Mwanotu kukhala ngati Malawi yali m'manja mwa munthu. Ofesi imene yoyo iniyo kuti muimvese kuti kodi ili mdziko momuno, simungamvese kuti anthu amene wawa amachoka mu ofesi, amayiwala anthu amene ali mu ofesi mmene. Mpaka pano ndifuna ndiafotokozere kuna kuti nthawi imakwana mmachokamo, mmakumana nafe ngati anthu. Ofesi itiye ndigwiritse ntchito ndi ulemu wake umene uli nawo, oti ndi ofesi ya president. Zolinga za president zimene amanena zija zimazera ofesi imeneyi. Ofesi imeneyi ndiyofuna kuti izitumikizana ndi anthu kuzera kwa president, koma ofesi iyi ndi imene ikubweresa a president kumbuyo kwambiri. A president ndimadabwa kuti mpaka pana kulepherabe kumva zimene anthu akunena, nkhawa zimene akufotokoza. Kodi nde ngati mukuteremu kuti ofesi iyi ndi imene ikuononga zinthu, kwachuluka chimwano, tiziti mtsogoleri zimwakambazi kuti sakudziwa? Nanga ngati akudziwa, nchifukwa chani akuisiyabe chonchi? Mukuti tisaloze mwina chala kumtundako, koma tiloze? Ayi, sinatere kuti saloze chala kumtunda, ayi, ayi. Ndonena kuti ofesi imene president uja akala, timakamba nkhani yongolankhulalankhula zinthu, akalankhula zinthu zake zija amatipasa ifeyo kunena kuti ofesi imene tizigwira nayo ntchito. Ndiye timamuuza president kuti ofesi yanu ikulephera kugwirizana nafe kanthu. Mamupezadi kuti inde, ndifotokoze, ndigwirizane nanu vuto limene lili mu ofesi imene iyi amayitchula kuti ofesi ya president and cabinet. Vuto mwina limene lili ku ofesi imene iyi, usatinso mwina ayi, ndi a president mwina eni wake amipingo omwewa, amabishop ananena ponse nthawi ina yake, tiye tikonze mmene ofesi ikugwirira ntchito yake kuti yambe kuwagwirira anthu. Ndeni nganene kuti a president mwina atafuna kuti mwina zinthu zisinthe kuchisogoloko, palibe nthawi yotayikayi. Please, a president, mwina ngati mungatimvere, ofesi yanu ya president ndi cabinet mutayikonza. Anthu ife tikuzunzika nayo kuti ofesi imene iyi tigwire nayo ntchito pa zimene inu mmanena. Pali zinthu zimene a president amafuna kuti zidzachitika mdziko muno, koma sindidziwa kuti kumbuyo kaya amakasinanso kuto ziyandangonena, sitikuziwa, chifukwa choti zimene mapanga ofesi ndi zimene akunena president nzosiyana. Ndi umadabwa, koma ife timangoyang'ana zimene anena president kuganiza kuti ofesi ipanga izi, ndi sitingapangenso blame president. Tibwere ku atanena nkhani zakuti. ina. Anduna azachuma a Simplex Chithyola Banda alengeza ndondomeko ya chuma ya 2024-2025. Mukuona kuti muli zinthu zothandiza kufewetsa moyo wa Malawi, makamaka kwa anthu ogula mdziko lino? Priority achita kunena kuti ulimi wa phindu. Inu mukutipo bwa? Akati sikoyamba kukhala nazo zimene mabajeti amene wawa. Bajeti imene yatuluka pakali panoyi ikubwera pa nthawi imene tonse tikuziwa kumalawi kuno kuti upangiri tilibe kuti tipanga ndalama. Tikuziwa tonsefe kuti ndalama yathu pakali panopa ndiyochepa kwambiri imene tikupanga generate. Tanena kale kuti ambiri tikulephera kugula katundu, misonkho imachokera kuti kumene koko. Ndiyeno lero kumatulutsa chibajeti ngati chimene, bajeti izikhala zinthu bajeti one, bajeti izikhala yokweza chuma, izikhale yandale. Mukapanga bajeti yoti muti muyitenge m'parliament kuchifukwa choti mufuna anthu akayimbire m'manja, si bajeti imeneyo. Nde iyi mukuiona kuti ndi bajeti ya ndale chabe? Iyi ndi bajeti ndi yandale chabe. Mudikire ikayamba after 6 months, tiyeni tikazakhale moona ndikuzakambirana kuti kodi chimene chagwira apa ntchito ndi chani. Mutati muyang'ane bajeti imeneyi, ayitchula ATM, agriculture, tourism tourism and mining. And mining. Bajeti imakhala one year. Ndiyambire uku ku M, uku M, mining. Mdziko muno muli ndi mamegawatt angati? 500 kapena 400 and chakuti megawatt. Mining imalira magesi, mining. Ndiye mukuti in one year mdziko muno muchitika za mining, magesi ake mukatenga kuti? Mining imalira zinthu zonena kuti mukhazikise kuyambirira. Ndi muzana kuti pano tifuna mining. In anthu akamachoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre, chimene amayang'ana choyambira sikuti amakwera galimoto, mafuta alipo. Kodi inu, common sense singatiuze kunena kuti pakali chaka ichichi olite mwina mutati muyike muzimfundo, koma simunganene kuti chaka chinochi tipanga generate zinthu za mining? Mining imafuna ma resources ambiri, imafuna infrastructure yoyambirira mwayikwanisa, ndikuti investment ikhale mmene momo. Tourism imene mukuyitchula, imene wedili pakatipoyo, tourism mwayipasa 4 billion kwacha. Ndino kuti 4 billion kwacha olo kuti mugule ngolo simungagule yoyendesera za mining. Misewu, mukayang'ane mawu a tourism, ma touristic resource athu, 4 billion ikhoza kungoyenda mwina kupanga kumanga pano maybe about 2 kilometers, yata 4 billion. Then ma infrastructure athu a tourism kumalo kumenekuku ambiri ndiwo kuti atasangagwire ntchito. Agriculture takhala tikuyipasa makobiri. Agriculture ikhala ikulandira pakali panopa yayendanso 167 billion imene ili ya AIP. Kodi pakali panopa njala ndiye inatha? Ndiye tikhala tikubweresa zomwezi siku ndi siku, nthawi ndi nthawi, kumakhala ndi budget yotere. Budget sikuti muli ndalama mmene mujamwayi, amene ali ni maganizo amene amakhala nawo munthu kuti ine Koma moti simukuonapo nkhani zabwino kuti pano mwina tax bracket yakwera, yafika pa 150,000? No, that is fine. Ndikanakondwanso ikanakhala 250, ndikuona mmene zinthu zakulira pakali pano. Koma tax bracket is one, but we are talking about zinthu zimene zingatukule chuma. Fa munthu amene uja amene tamuchosera uje ma tax bracket aja, ngati zinthu zipitirebe kukwera, palibe chimene atapindule. Koma tikanakonza mmene chuma chikuyendera mdziko muno, ola munthu akulandira 50,000 kwacha koma akukhala ndi transport ya bus 2 kwacha, munthu ali bwino. So it's not the size, it's not the amount, it is zimene tikunena kuti tisapange trigger ukuku. Pakali panopa ndikuwuzani kuti mareform amene tikupangawo ali maphase atatu. Kuti azathe ni zaka zokwana mwina 4 zikubwerazi. By that time muzaona kuti zinthuzi zapanganso double kukwera mitengo. Anthu akuyembekezera chani pa zimene tikunena zachokera mbudgetmu? Kodi zikuyankha mareform wa motani? Mareform amene tikupanga pakali pano ayenera kugwirizana ndi budget, azilankhulana. Sizikulankhulana ayi. Ndiye china chilichonse chimene tingapange uku, chimene chingampange munthu kuti abwere wakunja kuzabwera mdziko munomu, munthu wakunja abwere mdziko muno azapeze kuona kuti mugulisa ma prawns 660 or 70 pounds 6. Tibwere Abwera. Tibwere ku nkhani ina, pa nkhani yokhuzana ndi chimanga. Inu ngati wapampando wa anthu ogula, kodi mudziko muno mukuona kuti muli chimanga kapena si ntchito yanu kulondoloza zimenezi? Mayi, iyo ni nkhani imene takhala tikulimbana nayo, akulu. Nkhani imeneyo ndiye yavuta kwambiri. Takhala tili pa rediyo ina iliyonse, tatulutsa press release ina iliyonse yokhuza mavuto achimanga mdziko muno, kupempha kunena kuti sikusoti kupempha pakali pakuti tinapempha nthawi imene anthu atangokolola kumene kuti kodi bwanji boma pa nthawi imene yakolola, nthawi imene ja chifukwa cha Freddy, boma liguliretu chimanga chokwana kuti nthawi posachedwa apa anthu akhala akuzunzika. Palibe amene anamva, palibe amene amamva. Kodi ndalama tinalibe nthawi imene? Ndalama zinali nazo, koma kuti priority ya dziko linoli, ya atsogoleri athu nthawi imene sinali kuchimangayi, amayang'ana zina. Lero tangofika mwezi wokwana mmene timafika mu August, anthu anali akugona ndi njala, chimanga mitengo ikukwera. Anthu amene anali ndi chimanga amatumiza kunja. Timalola kuti chimanga chipite kunja tikudziwa kuti nthawi iyi posachedwa apa anthu akhala akufuna chimanga, anthu akhala ali m'mavuto ofuna chimanga chomwechi. Ndiyeno tingani kuti usogoleri wathu poyang'anisisa amati planning fa usogoleri ndi planning. Opo usogoleri si munthu. Anthu amene amalephera kupanga plan zawo zokha zowayendesera mdzikomo ndi anthu oti otembereredwa kwa ineyo. Zafika pamenepo? Mayi, kutembereredwa kumene ifeyo mavuto amene tikumana nawo, ngati tingatchule kuti sikutembereredwa, ndiye kuti ndifenso anthu osaganiza. Ifetu Mulungu atitemberera ndithu. Ndikuwuzani mayi. Chifukwa njala iyi ndiyopanga. Tatembereredwa. Njala iyi ndiyopanga. Mulungu anatipasa china chilichonse, koma toka chifukwa cha temberero limene tili nalo, limene tikulephera kulivomera. Fa temberero limene likutivuta kwambiri mdziko muno ndi dyera. Mulungu akutiuza kuna kuti munthu wadyera nthawi zambiri umakhala munthu wozunzika mmoyo mwako monse. Ndiye tili anthu adyera onena kuti tiganize zinthu zonena kuti koma ziyatipulumuse anthu pa nthawi ya mavuto, timalephera kuzika. Mmene mukufotokozeramo, zikuoneka kuti momwe kulili kunjaku, chaka chamawa tidzasowanso chimanga mdziko lino ndi ng'amba yomwe ilipoyi. Mukuona kuti mu ndondomeko ya chuma imene yatulukayi, takonzekera vuto la chaka chamawa la njalali? Mbajeti akutero, koma ine ndikuzire mayi, mbajeti ya chaka chatha icho zinalimonso. Koma kumapeto kwake anawuza ADMARC, mukabwereke nokha ndalama ku banki. Kodi nthawi ngati imene ijayo imene timanena nthawi yonena kuti anthu angoyamba kuti akolola, mukawuza anthu akabwereke ndalama ku banki, anthu alibe china chilichonse oti agule chimanga asunge munkhokwe zawo, zingatheke? Ndiye ngati boma limakhala ndi bajeti ngati imene ijayo, ngati zalowadi mbajeti, bwanji zimatikanika kunena kuti nthawi imene ijayo pomakwana chaka chinochi mu April muno, aboma angotulutsiratu ndalama ndikukagula chimangacho? Koma chaka ndi chaka timalephera kugula chimanga choti anthu akhale nacho, choti anthu ayambe kugwiritsa ntchito, ayambe kukasunga m'misika, sorry, munkhokwe mwawo, kuti pakafika nthawi ngati iyi anthu apeze chimanga musavutika, komanso apeze chimangacho pa mitengo imene ili yovomerezeka. Zonsezi zimakanika. Ndiye nkona ndikunena kuti Ndiye mu ndondomeko yitu akunena kuti tikudalira ngati boma chimanga komanso zokolola kuchokera kuma mega farms, ma irrigation schemes komanso green belt. Mukuona kuti zimenezi zithandiza? Mwaona ma mega farm? Mwaona ma mega farm inuyo? Mukuwalondoloza bwinobwino ma mega farms? Ndikuti mwaona ali pati? Mega farm imapanga siboma. Akamanena kuti ino pamene ndikuona kuti apapa sitikuwuzana zinthu zoona, ndikubwereranso nkhani imene munakamba yonama. Ndi nkhani zimene zizi, iyi ni nkhani ya we don't need even kukhala ni mega farm, we just need the private sector. Private sector ilipo kuti akhoza kulima, akhoza kukolola, akhoza kutenga chimanga chija ndikugulitsa kuboma, amati contract farming. Let's not waste time using names that and do not make sense. Mayina awawa ndi andale. Ine ndina kuti zimayina zongoenda tingoyika za ndale sizithandiza. Anthu adati kunja kunoko ali ndi kupangira, even inu mayi adakuwuzani lero kuti kuli upangiri wabwino, mayi tikupasani ndalama izizi, tifuna mulime chaka chino chimanga zokwanira chabwino, ndifuna about maybe 400 million kwacha, ndikalima chimanga ineyo chokwanira matani akuti akuti. Imene ndi mega farm. Ine muchula mega farm, muchula kuti ulimi. Moti inu izi sizikusunthani? Ndikuti ndiye mwayiona, ndilozere malo amene pali uje mega farm. Mega farm uje Bushiri walima chimanga uko, kwaichula mega farm? Walima chimanga uko, wakololanso. Kodi chifukwa chani mukutchula mayina onsewa pa nkhani ya chimanga? Chinthu zosavuta izizi ndi ulimi. Apaseni anthu malo, athandizeni anthu ndi chuma. Even ana skulu akubundachi, even a Illovo ukuku, a Illovo amalima mizimbe, amati amachula kuti mega mizimbe. Mnamba mega mizimbe? Ah? Liti amene chakuwauza kuti limani chimanga, akuza kuti tikulima chimanga pa estate, uma izina limati estate. Oh. Maize estate basi, anguchola kuti maize estate, not mega for choti you want to champion ndale yayi. A mega, kodi why are you wasting so much money investing? Zikuoneka kuti nthawi yatithera akapito, koma zokamba ndi zambiri. Koma pamene tikupita ku chisankho cha ndale, zinthu zikuoneka kuti kampeni pa ground yayamba kale. Mungalangize zotani anthu ogula, maka kumbali ya malonjezo amene amabwera pa nthawi imeneyi? Mbuyo anthu anauzidwakonso za feteleza ndi zina zotero. Mungalangize zotani anthu ogula pamene tikumaliza programuyi? Choyambirira ndipempha Amalawi amene mukuti mukundimvera pakali panopa, ife tichokerako patalipo pang'ono chifukwa choti multi-party democracy ife tinali nayo, tinavotapo nthawi imeneyo, ngana tinali ang'ono koma tinavotapo. Koma chimene ndikunena ndi chakuti tisavote, tisiye mtima ovota ndi kupsa mtima. Takhala kuti tinamuchosa Kamuzu. Ku Malawi timavota mokupsa mtima, eh? Sitimavota ayi, kumakhala kupsa mtima. Every time takhala tikupanga ma decision olakwika chifukwa chopsa mtima. Sitimakhala pansi ndi kuyang'anisa kuti kodi zimene akutiuzazi. Ndi zimene anthu angakwanise ndi zotani? Ulendo uno mwina tikamakhala ma rallies, atipite kwa ma rallies amene anthu angatipase mwayi kuti anthu aja tiziyafunsanso mafunso, aziyankha mafunso athu. Fa kumene tikuchokerako tanamizidwa zinthu zambiri. Ndiye ndingopempha Malawi kuti chaka chinochi chimene chikubwerachi, masankho awawa, tisasankhe chifukwa choti apsa mtima, tisankhe chifukwa cha mfundo. Ena pakali pano pamanena kuti boma linachoka lija limene limapanga bwino, komatu anali nawo anthu amene wakuchosa boma limene lija, anachosa chifukwa chani? Tsopano asankhe Anapsa chifukwa mtima. cha mfundo, sizinso mukungoti anthu Ayi, nuna amangolubwalubwa. Mfundo isakhale maboza awayi yonena kuti fetereza ine ndikupasani 4000 kwacha. How? Ndiyeno tifuna kuti Amalawi nthawi imene tikupita kuisankhoyi titakhwimanso nzeru, tizikhala ndi mwayi oti ophika maboza olo zabwino zimene atipasa anthu andale, chifukwa choti anthu andale abwera ndi zinthu zongofuna kuti atikope, mwina kukupasa T-shirt. Akubweranso pa nthawi imene tikudziwa kuti chuma cha dziko lino chavuta. Ena abwera ndi ma handout, ndi ma 50 kwacha, ndi machani zimene zichazo zisatipangise ifeyo kusintha maganizo oti tibwerese atsogoleri abwino. Kuli Amalawi ambiri mdziko munomu oti tingasankhe, tingayike pa mipando ndikupanga ndithu ndikusintha dziko lino, ndikupanga zinthu zabwino. Koma tikanena kuti awawa tifuna tiyayike mmene mchifukwa choti anandipanga zakuti, kupsa mtima kwatibweresera ulamulo umene wazunza Amalawi chiyambire 1994. Ndiyeno tisabwerezenso chaka zimene chaka chino. Oh, chiyambire 1994. Kamuzu namuchosa chifukwa chopsa mtima. Zatibweretsera ulamuliro umene uti sunathandizepo. Ulamuliro mukunena utiwo makamaka? Kuchokera 1994 tinabweresa boma lina, UDF, palibe chimene linachita. Tinabweresa DPP, mavuto ake aliyense akweziwa, ndi awana athamangisidwa anthu atapsa mtima. Pakali panopa tinabweresa ndi anthu anaguba na 2019, anthu akusenza fetereza pansanapo. Ulendo waku Kanani umenewo kuchoka mu Egypt ndi lero tonsefe akuti tili ku Bagamoyo. Tapezeka ku Bagamoyo bwanji? Chifukwa choti kusankha kwathu nthawi imene yoyo sikunali kuyenera. Sindikunena kuti ine even mukanandiuza pakali panopa kuti kodi anakhala kuti pakali panopa boma limene linalipo lija linalipobe, ndikanena kuti mukanakhala ndi mavuto ochuluka kuopsa kuposa awo. Nde alipo ndithu amene angabwere Koma kuzakonza kuli zinthu. Amalawi ngona kuti Amalawi tinazolowera kusankha zomwe ife tinazizolowera. Olo atatipasa apa pa zakudya zosiyanasiyana, kwina ndingoikama mbale ya nyuwani imene ayi, izi sizikukoma. Tikufuna zomwe zija zonyunya zachabe zimene sizimatithandiza zija, ndimene timafuna kuti tizibweze Moti tikaphikenso. Inuyo akapita, koma mukakhala mdziko lino mumatha kuona zokuti alipo ndithu wina wake amene angapulumutse Amalawi kuizimuka mbapasi? Alipo Amalawi ochuluka, koma kuti chimene chimavuta dziko muno akuti iwo anthu amenewo ndosatchuka. Anthu amenewo one si amene iwo afuna anthu amoralo, anthu aja aboza. Ino kunja kuno ndinganene kuna kuti anthu ambiri timanamizidwa ndi Satana. Ndati muyang'ane zintchito za Satana ndizokoma kwambiri kusiyana ndi za Mulungu. Ndiyeno chimene chimativuta kwambiri mdziko munomu kasankhidwe. Ndikupemphana Amalawi ndithu, pa nthawi imene tikuyandikira chisankho ichichi, tatiyeni tiseguleko maso. Takumana nazo tsopano. Anthu akamatiuza mabozawa, tiyeni tiziyima ndikufunsa. Atsogoleri mukhoza kunena kuti ayi kapena aujena aja anali bwino. Tisayang'ane kuti aujena anali bwino, ayi. Tingoyang'ana kuti kodi ndi ndani amene tingaziwe kuti apapa angatukule moyo wa Malawi. Alipo anthu ochuluka. Timalize motere: zipani za mutonse akuti zinagwirizana kuti zizasinthana upurezidenti, adanena Dr Saulos Chilima nkubwera nkuzatiuza choncho, ndipo pofikana lero sitinamveko President Chakwera akutsutsakoyi. Tiyembekezere zokuti UTM ndi MCP kumbali yanu apitirirabe mu mgwirizano umenewu, ndipo a Saulos Chilima atha kuzayima patsogolo? Mgwirizano wa mukamatchula tonse, ine ndakhala ndikunena kuti kulibe tonse, kuli MCP ndi UTM. Mgwirizano umene unalipo unali pakati pa Achilima, mwanena bwino. Ena aja mwataya. Ndani ena ake? Ndani ena ake? Muteni even mwachule mayina mulephera. Tingonena kuti mgwirizano unali pakati pa Achilima ndi Achakwera, MCP ndi UTM. Unali kupasana ulemu, kulemekezana, tiye tiyende limodzi, ine ndizapanga zakuti. Nthawi zina zonse sikuti apena mmalemba, ayi, koma mmadziwa kuti mzanga, mmene ulendo kuti kuyendera, iwe uli bwino chifukwa cha ine, inenso ndili bwino chifukwa cha iweyo. Ndiye tikayenda chonchi, bwanji tipange zinthu zoterezi kuti zitithandize tonse? Ndiye mmafika panjira kwina ndikuyamba kusintha maganizo. Sindikudziwadi kunena kuti chifukwa sindinaone chipepala chimene chocho, koma ngati anagwirizana chonchija anthu amene wawa, ndi pamene tikanazindikira kunena kuti anthu amakondana, anthu amalemekezana, Amalawi amafunira Malawi bwino. Nthawi inoyi ndimene tinakamva kunena kuti Achakwera inu akewo akunena kuti ineyo pakali panopa sindiyima, ndikumpanganso propel munthu uja. Koma mtati muyang'ane ubale wa Achilima ndi Achakwera pakali panopa, ndokayikisa kuti anthu amene wa angasuse mbale imodzi. Ndiyeno winayo kuti amutenge nzake ndikumuyika apa, Achilima sanagwire ntchitoto chilowere mboma. Achilima akhala ali kunyumba. Anakuwuzana president waku ndayimika zintchito zonse zimene amagwira, anayimikidwa ntchito. Moti kunena kuti dziko lakulamulira ndi Achakwera ndi Asaulos Chilima ndi bodza? Ndiye ayi, kumeneko ndiye pamene nakuti mitu yathu Amalawi simagwira ntchito. President yemwe Chakwera anatifotokozera kuti Achilima ndayimika zintchito, anayimikidwa akulu amene aja abambo Chilima aja, zintchito zonse anayimika. Achakwera sananene kapena kuseri kwa nyumba, amanena pa radio kutiuza Malawi tonse. Achakwera sali nalo gulu ilili, sali mu administration yapakali panoyi. Zina athu chifukwa choti anayima nawo ngati vice president, koma ntchito yawo president anayisiya kalekale. Ndipo iye akanakhala wina Achilima onso, nthawi zina Achilima onso ankhala kuti nawonso kaya afuna chani. Angokhala nawonso chani? Akanakhala wina tikanamva bawo wolankhula. Fa ngati mgwirizano uli palibe, anthu aziwe kuti mgwirizano palibe. Nzolakwa kuna kuti usinkhu umene uli wachi Achilimaja ndi udindo umene anali nawo, azikhulupirirabe kuti napakale panopa mgwirizano uli nawo. Are you sure? Koma at least akapito simungayamikire kuti mgwirizano wawo, at least with the public eye, zikuoneka kuti anthu akugwirizana ndithu, akuyendera limodzi kwina kulikonse mpaka na chaka chino cha 4, kusiyana ndi mmene zinalili? Akuyendera limodzi pakali pano pita kuti kumaliro, kumalirotu akuyendera limodzi pakali pano kukalandira ku airport. Koma inu mukuziwa pakati pa ine inunso inuyo ndimakhulupirirani, munamva a president akutiuza kuti Achilima ayimika ntchito. Ntchito imene anayimika ndiyoti yani? Ya vice president. Anayimika ntchito ya vice president, asagwirenso ntchito ine iliyonse. Ofesi yawo ndi ya president pakali panopa sakukambirana, palibenso kuwapasa ntchito. Ndayimika, sindingawapasenso ntchito. Achilima sakupasidwa ntchito. Ndi Achilima zina kuti pakali panopa pali mgwirizano uchokera pati? Ine apa bwanji handover kwa munthu amene akudziwa kuti anamuyimika ntchito? Moti kwa inu simukuonapo mgwirizano uliwonse, komanso Achilima sakugwira ntchito? Kwa ine sikuti zili kwa ine, zili kwa Achakwera, ndi amene ananena kuwauza Amalawi kuti Achilima pakali panopa ndayimika zintchito zonse. Mukozanso kupanga play recording imeneyo siku lonse akuwuzani onena kuti zifukwa za awawa azayamba kugwiranso ntchito zinthu zawo akapangidwa clear milandu imene ali nayo. Zimene ananena president, ndiye kuti anthu amene wawa mukanzati kugwira ntchito limodzi. Kodi mufuna president anene kuti mafuna Achakwera ni chani? Anene kuti ineyo Achilima ndikugwira nawo ntchito? Akunena kuti awawa sindikugwira nawo ntchito, ndayimika, sindiapasanso ntchito ina iliyonse. Mwaona Achilima akupanga zintchito zina zambiri zokhuzana ndi dziko lino. Ntchito yake ndi yachani? Amangopita pamalo ndikukakhala kumadikira kuti apresident alankhule, akatero ndimapita ku nyumba. Nnakhala inezo sindingapange zimenezo. Tayamika kwambiri kuti munatilola kuti tikhoza kubwera ndikuzacheza nanu kuno kunyumba kwanu, akapito. Tithokoze kwambiri. Inenso ndikuganiza kuti iniyo Mulungu akupasani masomphenya. Ndikuganiza kuti mukavota chisankho chimene chikubwerachi, koma musavote mutapsa mtima, mvote mutaganiza bwinobwino. Tisabweresenso mpungwepungwe mmoyo wathu, chifukwa choti Amalawi tikuzunzika, tazunzika kumbuyoko kwa nthawi yayitali. Umunso ndimene tamalizira program ya Zodiac Exclusive. Ine ndi Leya Malekano, ndipo mpulogalamu yathu ya lero timacheza ndi a John Kapito amene ali mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi, CAMA, bungwe la ogula. Pitirizani kuona mapulogalamu otsatira pano pa Zodiac.